Na widok policjanta pierwsze, co przychodzi do głowy, to rachunek sumienia. A kiedy funkcjonariuszy pełen plac, odczucia mieszane. Spokojnie, to święto policji. Mundurowi stoją na baczność, bo to doniosły dla nich czas. Przed naszym budynkiem, przed budynkiem starostwa dzisiaj uroczysta zbiórka w związku ze świętem policji. Myślę, że pewnie i awanse, i nagrody dla policjantów za całą roczną pracę. Na wyższe stopnie służbowe awansowało 45 policjantów. Wręczona została także brązowa odznaka Zasłużony Policjant. Taki apel właśnie temu służy, podsumowaniu służby. Policjant, proszę Państwa, to nie zawód, to służba. Służba dla ludzi, którzy w codziennym życiu przestrzegają ogólnospołecznych zasad. Są praworządni, mają nieposzlakowaną opinię, dbają o swoją formę psychofizyczną oraz, co jest bardzo istotne dla organizacji, dają rękojmie zachowania bezwzględnej tajemnicy służbowej. Kto nieprzyjaźnie policjantów ocenia, zazwyczaj sam jest na bakier z prawem. Statystyki pokazują, w razie problemów pierwsze, gdzie dzwonimy, to policja. To tu szukamy pomocy w każdej sprawie. W sumie w ubiegłym roku przyjęliśmy i zrealizowaliśmy około 18 tysięcy zgłoszeń, które miały miejsce na terenie powiatu ostruckiego i które stały się interwencjami podległych mi funkcjonariuszy ostruckiej jednostki. Zakończyliśmy ponad 2100 spraw kryminalnych. Często te skomplikowane czynności i zadania wykonujemy pomimo brakującej aktualnie przestrzeni do pracy czy brakujących miejsc do obsługi osób zatrzymanych. I dlatego tym bardziej czekamy na budowę z już zagwarantowanych środków rządowych nowej komendy. Głowa do góry. Kto drugiemu krzywdy nie czyni, obaw mieć nie musi. Polacy cenią sobie bezpieczeństwo. Polska jest krajem bezpiecznym, jednym z najbezpieczniejszych w Europie. Nasze województwo jest jednym z najbezpieczniejszych województw w Polsce. Jako jedyne województwo od 8 lat możemy pochwalić się, że z roku na rok ograniczamy liczbę przestępstw. Po części oficjalnej atrakcje, tak co roku mija święto policji, w którym i mieszkańcy mają swój mały współudział.